Sebelum kita mulai, tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Video kali ini aku mau berbagi resep biji ketapang terenak. Cara buatnya mudah dan sederhana. Rasanya pun renyah dan gurih. Yang ingin tahu cara buat dan bahan-bahannya, tonton sampai habis video ini ya. Silakan mencoba.